So what are we going to learn here is first thing first, kita akan tengok A dengan B lah. Okay, we are going to identify a function and also we are going to identify a one-to-one function. Okay, function. Function ialah fx. Contoh kalau kita ada x square plus 2x minus 1 equals to 0. Ini kita panggil equation. Okay, kita panggil equation. Kalau function dia akan berbentuk begini. Okay, so be careful. Kalau kita ada 2x square plus 2x square plus 2x minus 2 equals to 0, ini ialah equation which is kita boleh bahagi dengan 2. Just we end up with x square plus x minus 1 equals to 0. Kita bahagi dengan 2. Okay, kita simplify. But for function, kamu ada fx, nampak ke ni? Okay, for function, kita ada fx equals to 2x square plus 2x minus 2. Kita tak boleh bahagi dengan 2 Sebab bila kamu bahagi dengan 2, kalau equation bahagi dengan 2 tak ada masalah sebab sebelah kanan kamu right hand side dia 0 divided by 2 will still get 0. Okay, but for function, kalau kamu bahagi dengan 2, this side will be divided by 2. Okay, so tak boleh. Okay, so what we have to do if you want to simplify your function is we have to factorize your 2. 2x square plus x minus 1. Okay, so kalau kamu bahagi dengan 2, 2 ni hilang, jawapan kamu salah lah. Okay, so please remember, kita tengah buat function. Okay, so main part dekat dalam function ni, kamu akan sentiasa diminta untuk cari domain and range. Kalau tak tahu apa tu domain and range, tak apa, nanti kita belajar. Okay, and as you can see from here, domain dengan range ada dua cara, which is by using algebraic method and also graphical method. So di sinilah yang kita akan sketch graph kita. Okay, so akan ada 10 graph yang kamu kena sketch. Okay, 10 graph yang kamu kena hafal shape dia, hafal cari domain dengan range dia. Okay, so from now, make sure terus fahamkan. Okay, kita tak ada masa nak tunggu habis chapter 10 baru nak hafal. Kalau tak, kamu memang tak boleh faham. Okay, so from now, lepas saya ajar lecture, terus hafal apa shape dia dan terus buat nota ringkas kamu. Okay. Alright, so next kita akan tengok composite function and also inverse function. Okay, ini kamu dah belajar dah sebenarnya masa SPM. So, hari ni sikit je lah kita introduction dengan function kita. Which is untuk chapter 5.1. Panjang chapter 5.1 ni termasuk yang 10 graph yang kita akan sketch tadi. But for today kita akan tengok dua sahaja. Yang pertama which is to define a function. Tiga. Identify a function by using vertical line test. Identify a function, a one-to-one function. Tadi function sahaja. Sekarang one-to-one function by using algebraic ataupun horizontal line test. Okay, so basically inilah yang kita akan belajar. Okay, macam mana nak identify function by using vertical line test. Okay, macam mana nak identify one-to-one function by using horizontal line test ataupun algebraic method. Okay, so define a function. A function is a special kind of relation where each element of x is related to one and only one element of y. Okay, so as you can see from this diagram here, one-to-one dia map kan. Okay, ini domain kita, ini image kita. Okay, so one-to-one lah. Ataupun many-to-one relation. Okay, so itu ialah function. Ini tak penting lah, tak apa. So next, learning outcome kita. Yang kedua is to identify a function. Okay, if the question said, given this graph, identify whether fx is a function. Okay, so apa yang kita kena buat ialah kita akan gunakan vertical line test. Okay, which is apa yang kita akan buat? Basically kita lukis je lah vertical line test. So macam mana nak tahu dia function ataupun tidak? Dia akan intersect at only one point. Okay, function, identify function, vertical line test,
touch 1 point. Okay, so let's see from question A dekat sini. Sorry, tadi saya lukis macam ni, vertical macam ni. Okay. So vertical line test, kita akan buat garisan tegak ataupun putus lah supaya tak confuse dengan kita punya graph. So as you can see, dia touch dekat satu point dekat sini. Okay, so ini ialah function. As simple as that. Let's see question B. Kita buat vertical line test untuk graph ni. Okay, tapi dia touch the graph at 2 points. So this is not a function. Okay, dan seterusnya lah. Okay, so ini kita pergi buat vertical line test. Dia touch 1 point. This is a function. Yang terakhir ni function ke tidak? No. Tidak. Okay, no. Dia touch 2 point. Not function. Okay, simple. Selesai dah kita punya learning outcome yang kedua. Itu je, vertical line test. Ke learning outcome kita yang ketiga, which is identify a one-to-one function. Okay, one-to-one function. One-to-one relation. Jadi kita nak cakap one-to-one function. So, okay, tak apalah. Okay, ingat function. Ya, saya nak cakap. Okay, tak apa, baikkan. Okay, so basically kalau tadi nak identify function, kita boleh guna vertical line test sahaja. Tetapi nak identify one-to-one function, ada dua cara, which is by using graphical method. Okay, graphical method macam tadi lah, kena lukis graph lah. Basically kalau graphical method, mesti kena lukis graph. Lukis graph nanti kita belajar. Okay, tapi kalau nak guna graphical method, mesti kena guna horizontal line test. Ini baru betul macam ni. Okay, konsep dia sama juga dengan yang tadi, which is kena touch dekat satu point sahaja. Okay, kena touch 1 point. Ataupun when the question said identify a one-to-one function by using algebraic method. Okay, macam mana nak guna algebraic method? So kamu boleh tengok dekat dalam dua kotak ni. Okay, graphical method which is horizontal line test, touch dekat satu point. Mana dia? Intersect the function at only 1 point. Okay, algebraic method. Bacalah dekat situ. Nanti kita tengok apa benda. Baca je tak faham. Nanti saya tunjuk. Okay, so example 1. We have a function fx equals to 2x minus 1. Okay, di sini dia kata x is in real number. Okay, whenever the question give you this is your domain. Okay, yang dekat belakang ni ialah domain kita lah. So x is in real number, domain kamu ialah negative infinity lah. Okay, so dia bukan saja-saja bagilah. Okay, graphical method. So kita akan draw dulu. Kita sketch graph. Saya sketchkan untuk kamu, kalau tak tahu macam mana boleh dapat macam ni, jangan risau, nanti kita akan belajar. Okay, so here is negative 1. This is a linear function. This is 1/2. And here we have fx equals to 2x minus 1. Okay, this is the graph. So kalau kamu nak guna graphical method, kamu kena lukis dulu lah function ni. And then we want to identify a one-to-one function. We just basically draw a horizontal line test. Okay, horizontal line test. Begini. Okay, so dia touch di satu point. Okay, make sure kena tulis conclusion. Since okay, kita letaklah ini ialah y equals to k. Since y equals to k cuts the graph at 1 point, fx is a one-to-one function. Kena ke tulis conclusion? Kena. Di sini markah kamu. Okay, tak boleh terus one-to-one. Jangan begitu Kamu punya conclusion kena full, kena penuh. Alright. Sekarang kita tengok algebraic method. So algebraic method ada satu certain thing yang kamu kena hafal, which is kamu kena hafal ini.
let x1, x2 in domain of f, fx1 equals to fx2. Okay, dua benda ni kamu kena hafal, kena tuliskan. Okay, so kita dah hafal, kita tulis. Let x1, x2 in domain of x, fx1 equals to fx2. Okay, so ini kena hafal lah. Sekarang satu benda yang kamu kena hafal. Okay, sebab benda ni tak boleh nak datang sendiri. Kalau lukis graf tu dia akan datang sendiri ke kamu. Yang ni memang kena hafalkan. Okay, hafal. x1, x2 in domain of f, fx1 equals to fx2. So the next step is basically substitutekan x1 dan x2 dekat dalam function kita. Okay, so function kita ialah 2x minus 1. So we have 2x1 minus 1, 2x2 minus 1. Okay, and simplifykan, negative 1 plus 1, 0. And we have 2x1 equals to 2x2. Divide by 2, we have x1 equals to x2. So ini aim kita. If x1 equals to x2, then fx is a one-to-one function. So sama macam sebelah kiri, mesti kena ada conclusion. Since x1 equals to x2, fx is a one-to-one function. Okay, so simple. Sebelah kiri ialah algebraic method, buat horizontal line test. Sebelah kanan ialah algebraic method. Hafal benda ni. fx1 equals to fx2. Substitute x1, substitute x2, susun. Dapat x1 equals to x2 ataupun tidak. Okay, conclusion. So let's go to the last example for today. Fx equals to x square plus 2. Sekali lagi saya ingatkan, di belakang ini ialah domain kita. Okay, x is in real number. So if the question said determine the domain for fx, dah ada dah domainnya. Tak perlu susah-susah nak fikir. Okay, for graphical method, saya lukiskan untuk kamu dahulu since kita belum belajar lagi nak lukis graph. But everyone must know a quadratic function bentuknya macam mana. Okay, dah 15 tahun belajar matematik, supposedly mesti kena tahu graph quadratic. Okay, so this is our function fx equals to x square plus 2. So we want to determine a one-to-one function, so we draw a horizontal line kat sini. But this line touch 2 points. Okay, so we need to write the conclusion here since sama juga, let's say saya letak ini sebagai y equals to k. Secara general lah y equals to k. Cuts at 2 points. Fx is not a one-to-one function. Okay, selesai. Okay. So but if the question said determine whether fx equals to x square plus 2 is a one-to-one function by using algebraic method, jangan lukis graph pula, kena guna algebraic method lah. So macam apa saya cakap tadi, kalau algebraic method untuk one-to-one function ada dua line yang kita kena hafal, which is let x1, x2 in domain of f, fx1 equals to fx2. Okay, dua line ni yang kamu kena hafal. Okay, from now, kena hafal lah. Okay, jangan hafal je tak tahu dia guna untuk apa. One-to-one. Algebraic. Okay, so now kita substitutekan. So we have x1 square plus 2 equals to x2 square plus 2. 2 minus 2 jadi 0. x1 square equals to x2 square. x1 equals to x2 sama ke tak? Kalau macam ni. Equals ke tidak? Ya. Ya. Ya kan? Nampak macam ya kan? Sebab kamu akan buat, apa yang kamu akan buat ialah kamu akan square rootkan both side. Okay. So kamu pun dapat x square equals to x2. Tiba-tiba dia jadi one-to-one function.
Okay, sebab x1 equals to x2, one-to-one function lah. Tapi kenapa kalau kita lukis graph dia not one-to-one? Apa pula salah kita kat sini? Macam mana lukis graph jadi not one-to-one tapi buat algebraic ialah one-to-one function? So ada kesalahan dekat sini. Okay. Kita tak boleh squarekan both sides dekat sini. So apa yang kita akan buat ialah basically-nya bawakan square tu pergi ke sebelah kanan. Okay, biasa kita buat apa nama dia? Squarekan both side, kita ada, okay tak apa, abaikan tu dulu. Okay, biasa kita squarekan both side. Square root both side kita tak boleh buat. Okay, contoh dekat sini apa yang kita buat, banyak sangat perkataan buat. Square dekat sini nak bawa pergi sebelah dia akan jadi square root. So it will have square root of x2 square. Apa yang saya tertinggal? Plus minus. Yes, square, ingat square pergi sebelah mesti plus minus. Tolong ingat square pergi sebelah mesti plus minus. Ini kesalahan yang ramai sangat yang buat dan kamu hilang satu jawapan dekat situ. Okay, remember we have plus minus dekat sini. Okay, which is you have two answers here. X1 is equals to x2 square akan jadi x2 lah. Tapi kita ada plus minus x2. Okay, which is we have x1 equals to x2. Kalau ini sahaja dia akan one-to-one. But we also have x1 equals to negative x2. So that's why conclusionnya ialah since x1 is not equals to x2, fx is not a one-to-one function. Okay, selesai. So that is function. Identify function, vertical line test. Identify a one-to-one function, horizontal line test. Okay, so sikit lagi saya nak ingatkan dekat identify a one-to-one function for algebraic method. Sometimes kamu tak boleh nak jadikan x1 dengan x2 kamu tu single. So hint kat sini yang saya nak bagi ialah completing the square. Okay. Maybe kamu kena buat completing the square. Tapi saya tak nak tulis lah. Nanti bila kamu dah jumpa soalan tu nanti kita fikir. Okay. So itu cerita untuk function kita. Selesai sudah. Okay. Vertical line test, determine function. Identify function. Horizontal line test, identify one-to-one function. Okay.